えーこん今日のテーマはですね、高齢化社会におけるデジタルの未来ということで、日本とフィンランドにおける政府戦略と高齢者の認識について比較させていただきたいと思います。First, I would like to say something about myself. I'm a university lecturer in the University of Vaasa, and same time a visiting researcher at the Musashino University, ACI AI Institute. ですね、まず最初に自己紹介をさせてください。私はバーサ大学で、講師をしています。また、日本武蔵野大学のアジア AI 研究所で客員研究員をしております。My research interest is focusing mainly on the human-computer interaction and human aspects in a social-technical context. I'm interested about as well as biological, psychological, and social dimension of human factors in human-computer interaction. 私はですね、社会技術的なヒューマンコンピューターインターアクションを、人間の、要素から中心に研究していまして、生物学的、そして心理学的、社会的側面、からその情報システムに、おけるですね、ヒューマンインターアクションに、関心を持っております。My main focus is on accessibility in overall. I'm focusing as well as web accessibility, but also human user experiences and digital artifact design factors. そして特にですね、私の、関心分野はアクセシビリティ、それからですね、人間のユーザーエクスペリエンス、そして、デジタルアーティファクトにも関心を持っています。Today, I would like to discuss about how aging population is aging in Japan and Finland, and what kind of governmental strategy there are that we can enhance in user interface design when we are concerned about digital services. 今日私が皆さんにお話ししたいのは、その日本やフィンランドのようにですね、高齢化が加速する、社会において、その政府の戦略として、ユーザーの、インターフェースをどのように、高めることでですね、デジタルサービスを設計するのがいいかということについてお話ししたいと思います。So this is an ongoing project at the moment, and I mean ongoing research project at the moment, and I have just preliminary results related to my two research projects. One is related to this thematic analysis of strategies that Finland and Japan have, and then the other one is about interviewing individuals in Finland and Japan and see how they form their mental models against these digital artifacts or this cyberspace. そしてですね、今日お話しする内容は、まだ、研究が、進行中の、予備的成果についてのご紹介になります。そして主に2つの研究、プロジェクト、つまり、そのフィンランドと日本における、その政府の、戦略としてのデジタルサービス開発に関する政府の、戦略、そして、もう一つが、高齢者がですね、デジタル、技術に対してどのようにメンタル、モデルを作成していくかということについてのインタビューに基づく、研究成果についてです。And a little bit about the background. As we already know that these digital services in overall are increasing all the time, even governmental services. They are many times provided just in a digital form. So that is one thing that we need to prepare for.
で、まず最初に、その背景として、デジタルサービスの提供量というのは年々増加していまして、特にその政府関連のサービスでもですね、デジタル形式のみで、提供されるサービスというものが、年々拡大しております。And then another aspect we know that population is aging in Japan and Finland as well, and we are expecting this phenomenon in many countries as well. So this is touching many countries, but in my case or my research case, I'm investigating these Japan and Finland, which has this aging is one of the highest as a country. そしてですね、多くの皆様がご承知の通りですね、人口における高齢者の割合というのはどんどん増えております。で、この現象はですね、多くの国で見られる現象でありますけれども、特に日本とフィンランドの高齢化率というのは、高い水準にあり、この2国に、焦点を置いて研究を進めております。So putting these together, I think that this increase pressure of designers for those people who are designing digital services for the people, and they need to consider users who they are and how to provide these services in a way that everyone can use them. そしてこれはですね、そのデジタル設計者の方にもですね、ユーザーを、念頭に置いて設計しなくてはいけない。そして、そのユーザーがですね、どのように、ユーザーにどのようにそのサービスを提供するかというときにですね、ユーザーを念頭に置いている上で非常に、プレッシャーになることであります。And I have few terms in this presentation that I would like to define. The first one is elderly. Some of my slides might have the word elderly people, but I would like to consider that word as a senior before. But there's the definition of elderly, so we can see that government of Japan defines old age as a beginning starting from the 75 years old. そしてですね、まず最初に、私はこの、研究の中で、高齢者という表現を使っていますけれども、高齢者には定義があります。日本の政府はどのように定義をしているかと言いますと、75歳以上を、高齢者というふうに定義づけています。And comparing to Finland, Finnish law are saying that the elderly population is individuals who have this old age pension over 65 years old, but they consider more not just the age, but they consider it more like who have the condition of, I mean, a physical and cognitive and psychological condition in that state that they can be an active membership of society. そしてですね、じゃあフィンランドの方では高齢者をどのように定義しているかというと、まず老齢年金の受給資格年齢に達しているということ。フィンランドの場合、この受給資格年齢は65歳以上となります。とともにですね、その人の、状態、つまり加齢に伴う疾病や障害によって身体、認知、心理、社会的機能が低下したものを高齢者としています。Then I'm discussing about IT artifact, which might be unfamiliar term in many cases, but in this presentation I mean by this IT artifact any kind of system, interactive system and device. It could be like a website or some kind of application that you are using by your smartphone or computer and computer software, all these putting in together, so I call them IT artifact in this presentation. また、
本プレゼンの中で、たびたび私が IT アーティファクトという、表現をしますけれども、これが何を、指すのかというと、ウェブサイトでもアプリでもスマホでもコンピューターでも何らかの、インタアクティブなシステムデバイスすべてを指します。And lastly, this accessibility, which is my main focus in my research area. So I have took this definition from the International Organization for Standardization. This is ISO standard, maybe familiar to you as well. It says that accessibility is one kind of extent where this system can be used by people with the widest range of their needs and characteristics, as well as capabilities, to achieve a defined goal and in a defined context of use. そしてですね、アクセシビリティの定義については、ISO 国際標準化機構は次のように示しています。製品、システム、サービス、環境施設が利用者の幅広いニーズ、特性能力を前提として、特定の条項で特定の目標を達成するために、どの程度使用できるのかの度合い。Then I would like to go more deep into accessibility, and because that's the one major focus on my presentation and my study as well. So I'm starting to define this accessibility by stating that there are human, and then there are this computer, and then there is the interaction between these human and computer. And this computer can be also defined as an IT artifact. So it's any kind of interactive system that has an interface that this human can use. じゃあ、より、アクセシビリティというのが何かについて深掘りしたいと思います。つまり、この本プレゼンでも、それから私の研究においてもですね、アクセシビリティというのは非常に重要な概念だからです。で、まず人間がいます。そして、この PC など、コンピューターやですね、その他 IT インターフェース、IT アーティファクトがあります。そして、この間に、相互作用があります。そのインターアクションが生じるもの。Then putting this image forward and go more deeply. So we have this image in here, and then next I would like to discuss about this, and starting this interaction from human output channels. So it means that we have our limbs and fingers, and we can use our voice to have an output from by ourselves and giving the input for the computer. So computer has these input modalities, which are like usually if we discuss about or we consider about personal computer, so there are like keyboards and mouse and screen that can have these input modalities. そしてですね、まず、人間の、アウトプットとしては、例えば指を使ったり、あるいは声を使ったり、してですね、何かアウトプットをします。それがコンピューターにインプット、されます。その、インプットの様式というものがあります。So we, as a human user, you can consider yourself as a human user of one computer. So we give output for computer, and then computer makes some processing, which is another thing that we are not discussing today. But then computer is giving some kind of output after the processing, which can be in a text format, image format, video, sound, and so on. It has some kind of output media, how it provides the output for human user. And human has these input channels. These are our senses. Like we have this sight, hearing, touch, smell, and taste, and as well as balance as one sense
that we use to perceive and receive these outputs from computer. そしてですね、その人間からの、アウトプットを、インプットすることによって、コンピューター側の方でですね、プロセッシングが始まり、処理が始まります。その、処理を受けてですね、何らかの形で、それがテキストであったり、映像、イメージであったり、映像であったり、音であったり、グラフであったりするかもしれませんけれども、何らかのメディアとして、またコンピューターの側でアウトプットを出してきます。そのアウトプットを人間の側はチャンネルを使って受け取ります。そのチャンネルというのが視覚であったり、聴覚であったり、あるいは触覚であったり、匂いや嗅覚であったり、味であったり、バランスであったりするわけです。So then, when we have, or since we have perceived this computer output, for instance, by using our vision, we have perceived that something computer is now providing. So then that information goes to our brain, and we call it like a human processing. It's a cognition, and it's the maybe the broadest area of these variables that can have in this within this accessibility, and it has many variables that can be changed depending on the individual. So these are the factors of cognition. そしてですね、こうした、アウトプットを受けて人間の脳にインプットされることで、今度脳の方でも、プロセッシングが始まります。つまり認知を通じてですね。で、この、その認知の仕方についてはですね、本当に最も幅広い意味で様々な変数があります。So then when we have understood this information and we make a next action. So then we again provide these human outputs. And this is the phase when we can call if the user or if the system or the information is accessible or not. If this interaction goes smoothly, circling smoothly all the time, the interaction between human and computer goes smoothly all the time, and nothing stops in here, so then we can call it accessible. But if something happens, like for instance, this output media here is in a form, like a text form, and user is blind person, so he or she cannot see the text in the screen, so then we can call it that it's inaccessible here. So the computer output media is not good for this certain person in here. そしてですね、この、人間のプロセッシングと認知が終わった後に、また人間のアウトプットが、起きて、それがコンピューターにインプットされるという、その、サイクルがですね、循環するわけですけれども、このサイクルが、非常にスムーズにいけばいくほどですね、アクセシビリティが高いということになります。例えばこのコンピューターの方が処理して出してきたものがテキストだったとします。そのテキストを、出したとしても、受け取る側の人間が例えば目が見えない人で、そのテキストを読むことができなかったとしたら、アクセシビリティがないということになります。Then the point in here, in that example, if this blind person cannot see the text, so then we need to create a system that recognize this need and then change this output format in a different format, like for instance, using sound instead of text. So it would be then accessible for this certain person. So that's the one kind of target here that these designers need to consider how
they can create these computers or IT artifacts that can adapt based on the human preferences. そしてですね、この受け取る側の人間が視覚障害者だとしたら、テキストの形で、メディアとして受け取っても読むことができません。じゃあ、自分のターゲットが視覚障害者だと分かったときに、アウトプットの、メディアを音に、変えるかという、ような判断をしなくてはいけません。つまり、受け取り、側にとってアクセシブルな形態というものを考えて設計しなくてはいけないわけです。So then let's go back to the contextual characteristics of Japan and Finland, as it's one of our research contexts. So there are some characteristics related to the both countries. And the first one is comparing to standard. They both have, Finland and Japan, have a comparatively higher standard of living and subjective well-being. それでは、日本とフィンランドの文脈的特徴について見てみましょう。まず、フィンランドと日本は双方とも、生活水準が高く、主観的幸福度は相対的に高いことで知られています。As well as according to this EOCD Better Life Index, so they both have quite relatively good results or scores of this index. そして、例えば OECD のベターライフインデックスによると、相対的に両国ともですね、高いスコアを示しています。Then about digital services or technology, use of technology in overall. So I have few references that are saying that Finland is holding or is the high standard country that enables and utilize these digital technology in daily life and as well as and public service. そしてですね、特にフィンランドはこのデジタルサービスを、様々なエリア、特に公共サービスに、最も、高く、活用している国として知られています。As there's no bullets related to Japan, but I have to say that we all know that Japan is the one of the leading country in the technology development. So that's the one thing that I need to mention in here as well. また、我々皆ですね、日本は非常にテクノロジーが発展した国であることは周知の事実だと思います。Then I would like to go to this first study and discuss about things related to that one. So it's about the content analysis of governmental digital strategies in Japan and Finland. それでは、日本およびフィンランドの、デジタルサービスに対する政府戦略の比較内容分析。So in this study, we aim to identify what kind of themes are relevant in the discussion of strategies, documents that Finland and Japan have, and what kind of similarities and differences they maybe also have. 本研究では、福祉サービス、を、sorry, could you repeat that again? Sorry. Yes, in this study, we are aiming to identify by using these thematic analysis related to those governmental strategies. We are aiming to identify what kind of similar themes or differences there are stated in the documents. このデジタルサービスという観点の政府戦略でですね、日本とフィンランドとどのような共通点、そして相違点があるかについてですね、研究しました。And this is for why we are doing this. In order to understand these cross-cultural similarities and differences, so we have
a better position to develop technology solution for these digital services that government may provide. つまり、文化を超えてですね、共通点と相違点を理解することによって、政府がその効果的な技術ソリューションを、提供する上で、不可欠なインサイトというものを得られるのではないか。And if we can provide accessible digital services, so they can enhance, of course, the access to healthcare and other social services and everyday needs for everyone in the society. そして、そのアクセシブルなIT ソリューションが、医療や社会サービス、日常生活へのアクセスを向上させることにつながるのではないか。And these nations are getting all the time more cultural, and that's also the one need in here, that we need this understand these universal needs related to the cultural aspects, and by understanding those ones, we can provide these digital services that can concern different cultures. そしてですね、その普遍的なニーズを、明らかにすることで、その社会的にも文化的にも、意味のあるデジタルサービスの設計を可能にするのではないか。And this is just to show quickly the documents that we have collected for now on, and as you can see, there are these main documents are in Japan, these white papers, and then the guidelines related to the web services, and similarly from Finland's side, we have these guidelines related to these services, and then also one study related to the experiences over 75-year-old users. そしてですね、ここで、比較、した公的文書ですけれども、日本の文書の場合は、情報通信白書、そしてまた、運用ガイドラインなどでですね。で、フィンランドの方では、公的、文書と、それから、75歳以上の人の、ユーザーエクスペリエンスを集めた文書などです。This is also one evidence for the aging population, and this is taken from the statistical bureau homepages and that database. And according to this EOCD old age dependency ration, which is defined in here, we can see that if we follow these graphs related to Japan and females and males in Japan, so we can see at the moment, this is from the current year, and so we can see that there's a high peak in population aged from 50 to 54 over here. そしてですね、こちらは、OECD が、明らかにしている人口、統計ですけれども、今、50歳から54歳の人、の人口が最も高くなっています。So this is the evidence that what will going to happen after 20 years. So this peak will smoothly go forward, and then we can see that the aging population is aging during that time period, and this population is mainly children of these baby boomers. So I'm by myself, I'm almost all in that main group as well. So yes. ごめんなさい。Sorry. この、その頂点が、20年後にはですね、この、最も高い世代の人たちが、20年後には高齢者になる。で、これがいわゆるそのベイビーブームの時に、生まれた、人たちだということです。で、私もほぼその世代に近いと思います。And very shortly about the prior studies related to the same topic area.
So I have to mention these few of these good studies that I identified for this topic. So the first one, Obi, Ishimatova, and Iwasaki are arguing that ICT must expand across sectors to support aging population. そしてここでですね、私が大変、参考になると思った先行研究についての、ご紹介です。まず、帯、石的場、岩崎の研究ですけれども、高齢化社会を支えるためには ICT が複数の分野にまたがって拡大する必要がある。Then there are studies that identify two groups of older tech users. One is like active users, and then there are passive users. But as they are saying that this digital competence or skills to use these digital tools are shaped by their age, of course, but mostly also about their experience and as well as the family support. そしてですね、そのもう一つの研究は、高齢者のテクノロジーの利用者を2つのグループに分類して、積極的で自己動機づけが高く、習熟度も高いユーザーと利用頻度が少ない、受動的ユーザー。で、こちらの習熟度が高い、積極的ユーザーは、そのデジタル能力というものは年齢や経験、そして家族からの支援などによって影響されている。And then Miva et al. Said or found that Japanese seniors preferred spousal and institutional care comparing to Finnish ones who favored home-based care and professional support. で、また、ミワ・エット・オールという、の研究ではですね、その日本とフィンランドの、アクティブシニアの介護官とテクノロジー間の比較を行ったもので、日本の高齢者は、配偶者介護や施設介護を好む傾向がある一方で、フィンランドの高齢者は在宅介護や専門職による支援を好む傾向が強かったです。And then there's a study that found also that this digital proficiency correlates very highly with the higher life satisfaction. So it means that if you can use digital services, so then you might have a higher life satisfaction as well. そして、また、こちら、その次の研究ではですね、デジタル能力が生活満足度の高さと相関関係にあるという、研究でした。And this is from the Finnish side. And Rosendahl and Kinnunen found that these older adults generally view e-health service positively, but there are still these usability issues remaining, which are also one of them are accessibility issues and concerns related to the data security, which are barriers why they are not using these services. そして、こちらはフィンランドの研究ですけれども、高齢者の多くがですね、電子的なヘルスサービスに肯定的である一方、小さすぎる文字や複雑な操作について、戸惑いを覚えているほか、デバイス利用に対する、データセキュリティの懸念が主要な、障壁になっていると、指摘している研究です。And then the next study is saying that similar things, poor usability and complex system, and also are one of the barriers of why they are not using it. And then also there is this lack of real-time interaction, which refers to the like the calling center or some other ways to interact with the system rather than just using the system itself. そしてですね、こちらのフィンランドの研究では、高齢者がデジタル医療を利用する際の障壁として、ユーザーインターフェースが使いにくい、予約システムが非常に複雑だったり、リアルタイムのやり取りの不足、デバイスを使う以外にですね、コールセンターなど
の、適切な、サポート体制がないなどといったところが、利用低下の原因になっている。Then next few studies are saying also the complex processes and the lack of digital skills, which are identified as a barrier for Finnish older adults. で、こちらのフィンランドの研究では、デバイスの操作が困難だったり、手続きが複雑だったり、自信の欠如といったところが障壁となっている。Then the last two ones in these points, so they are saying that this lack of accessibility of these digital services also affects the food service or food accessibility. So they are saying that especially in the rural areas, there are difficulties to have access to in the food if you are not in a good physical shape, or not shape, but a physical condition. そして、こちらの最後の研究ではですね、高齢者は、デジタルへの、アクセシビリティに障壁を、感じているだけではなく、食料アクセスの問題も抱えている。それは、その、移動能力などの身体的能力、が強い影響をもたらしているから。Then I would like to go to the findings, and these are the preliminary themes that I have found from these documents. So written or highlighted in yellow, so you can see these main themes. そしてですね、政府の、公的文書から、を研究した結果ですね、いくつかのテーマが浮き彫りになってきました。そこのところをですね、黄色でハイライトしてあります。So we can see that the themes that these documents are saying or empathizing mostly is the digital division or digital divide and loneliness and social isolation, and then actions to enhancing the ICT literacy, and then concerns related to accessibility and usability and inclusiveness of these digital service designs. そして、まず、そのデジタル格差、孤独、社会的孤立といったテーマ、それから、IT リテラシーの向上といったテーマ、そしてアクセシビリティとインクルーシブなデザイン。And then these documents are also encouraging for these continuous improvements for these services, and as well as monitoring the existing ones. そして、こうした、その、政府の戦略では継続的、改善を、主張しているのと、モニタリングの必要性について説いています。So which is very interesting for me as a personality. So I would say this encouragement for real world testing. So it means that the government is actually encouraging these designers to involve actual users, even small groups for the design for these digital services. そしてですね、政府の提言では、高齢者を対象とした実環境でのユーザーテストの推奨というものを行っています。で、私はこれは非常に興味深いというふうに思いました。So they are basically like guiding that you should consider these co-creation tools and that kind of approaches when you are designing these digital services in a governmental level as well. つまり政府レベルでもですね、その高齢者と同時に、コクリエーションをするような、共に開発するような、ことを、提言しているということですね。And then about this health and care access, there is also one interesting, this remote health monitoring or providing these remote health services
to ensure health services for people who don't have physical access to the hospitals and the healthcare in healthcare and overall. そして、あと、医療や介護へのアクセスですね。ここで提唱されているのは遠隔健康モニタリングです。近くに、そのフィジカルにアクセスできるですね、医療機関や介護施設がないときに、遠隔でモニタリングするということが提唱されています。And if I can go back to this accessibility and see that there is quite many guidelines and as well as laws and these standards that these designers need to follow when they are providing these services. So this is also telling that these designers are quite in heavy pressure when they are creating these digital services. そしてですね、アクセシビリティの問題に、戻っていきたいんですけれども、例えばガイドラインや法律や、それから基準でですね、様々なそのアクセシビリティについての、条件というものが決められていて、その設計者は、こうしたそのデジタルサービスの設計者はですね、かなり高いプレッシャーを感じながら、高齢者向けのデジタルサービスの設計を行わなければいけないということがわかります。Then if we take a look in Finnish side, so we can see that there are many similarities as well, even in the same things that we can find. So again, these main themes are highlighted in yellow, and the first one is this the point that technology should be an enabler for well-being and independency. こちら、今度フィンランドの方の文章を見るとですね、そこに挙げられているテーマというものには、共通点もあります。まず、テクノロジーというものは、ウェルビーイングと自立を支えるものであるべきである。So they are also discussing about the remote technologies and also a system that support these risk detection and self-assessment and healthcare management. そしてですね、ここでは、リモートテクノロジー、つまり遠隔モニタリングなどの、リモートテクノロジー、そしてまた、早期のリスク検知やセルフアセスメントについても触れています。Digital inclusion is one theme, separate theme here, but it can be also included into accessibility as well. But in this slide, it's a separate theme because it emphasizes more inclusion in overall rather than just an accessibility of certain digital services. そして、デジタルインクルージョンですね。これはアクセシビリティの、一部と捉えることもできますけれども、ここではそのインクルージョンは、そのインクルージョンとして捉えています。And then these documents are heavily emphasizing also this user-centric design or this co-creation design and encouraging to take and involve real user or real people for the design phases. そして、ユーザーを中心とした、倫理的なデザイン、つまり、高齢者を中心に据えてですね、高齢者が設計段階から参画して、より、ユーザーフレンドリーな設計にする。They are also emphasizing this privacy and data protection, which are of course very important ones. And then about the accessibility of digital service of interfaces. The first one is following this design for all principles, which have these, for instance, clear language and simple navigation and cognitive factors related to the cognitive accessibility.
そして、プライバシーの保護やデータ保護ですね。で、次にデジタルサービスのインターフェースのアクセシビリティについてですけれども、まず、デザインフォーオール、誰にでも使えるデザインという原則に従うこと、わかりやすい言語、シンプルなナビゲーションで、認知的なアクセシビリティを確保。And there is also this use of plain language, which I find from these documents. I know that there are also in Japan very much discussion related to the easy Japanese, and it's like a trend at the moment. I would say that should be considered also in these documents. そしてまた、わかりやすい言語で、説明されているということ。これは日本語の文章でもわかりやすい日本語というテーマが出てきます。And then this is the same thing that in the Japanese site, we need to provide alternative channels for these digital services, which meaning that they are they are non-digital channels, and those must remain available, and also face-to-face meetings are valued in here. また、代替チャンネルの確保、デジタル手段を利用できない、また利用したくない人のための非デジタルチャンネル、対人のチャンネルを残す必要性についてですね。Also, one document emphasizes a lot how these users are perceiving benefits from these digital services. So that is the one thing that these providers should consider to empathize the benefits, what they can receive by using these tools or these services. また一つ興味深かったのが、ユーザー側にどんな利点がもたらされるかということをきちんと明確にするべきだというような文章があったことです。So some conclusions about this research stream. So first, there are similarities in Japan and Finland a lot, and these governmental bodies has taken several actions. I would say that I am quite impressive how they are trying to enhance this digital inclusion and digital services for まず、 development of 予備的な調査結果によって日本とフィンランドには共通点がありました。そして両政府機関ともデジタルインクルージョンを強化するために、複数の施策を講じています。And then the next point, I would say that I find interesting this aspect that these governments or documents are empathizing a lot these independence of individuals and as well as well-being rather than just the accessibility of these digital services. また、そのデジタルサービスに関する、政府の公的文書からはですね、高齢者の自立といったテーマや、ウェルビーイングの向上を、させる可能性について言及されていました。And then the third finding is how much these documents also are respecting these not just the digital but face-to-face and non-digital interaction between users and these services. そして、またですね、こうした文章の中でですね、デジタル面での関係ではなく、そのユーザーとのデジタル以外での関係性についても配慮を明確に言及している特徴がありました。Yes, thank you for this phase, and then I would like to discuss about the second study that I have ongoing as well. So this is about the individual perspective, how these people are perceiving what cyberspace or what these digital services actually are, or how they create the image of the cyberspace.
それでは日本とフィンランドの高齢者は、サイバースペースやデジタルサービスなどのメンタルイメージをどのように形成するのかというもう一つの研究についてです。So here the motivation is also related to the design of these digital services. So by understanding how people are actually perceiving what these services are, so and how they form the mental model related to these services, so we can create services that better fits for their lives. つまり、高齢者がデジタルサービスをどのように認識し、サイバー空間やその中で提供されるサービスのメンタルイメージをまたどう形成しているかということを明らかにすることで、より求められるデジタルサービスというものを、考えることができる。This study is also focusing on to identify these cross-cultural commonalities and differences between these two countries and cultures. また、日本、フィンランド両国の文化比較的な視点を取り入れることで、その高齢者のデジタル技術に対する理解の共通点と相違点をより深く捉えたいと考えています。And then also this aims to understand this internet adoption or technology adoption or acceptance in overall among these seniors. また、高齢者によるインターネットの需要、テクノロジーの需要というものが、どういうふうに進行するのかということについての理解を深めたい。And related to the technology acceptance or adoption, so these are the factors in early adoption phase, which is the phase actually before they are starting to use these services. So we need to understand the affecting factors also in that phenomenon. そして、これらを理解するためには、そのテクノロジーと最初に接した時の、初期需要について、検討する必要があります。This is also the one background for this study, which is emphasizing this technology symbiosis, and which is the part of one acceptance process. So first, when people perceive or find out new technology or new digital service, they have these factors that are affecting how they reject or accept the system. そして、その人々が、新しいテクノロジーと関わるときに、その人と技術のテクノロジーの共生関係、テクノシンビオシスへ移行するまでの過程としてですね、まず、どのようにその人と技術の関係が時間とともに変化するかというと、まずリジェクション、拒否、あるいは需要というどちらかが起きます。So the symbiosis coming just after this acceptance. So this is the one thing that the designers are aiming for in a state that users are accepting the new technology and they are starting to use it. But if we go further, so we can see that the human and these services or these technologies are in a symbiosis. It's the state that says people like the technology so much in their daily life, like and use the technology so much in daily life so that they cannot live without it anymore. そしてですね、そのテクノロジーに対する拒否、需要というものが一歩進みますと、そのシンビオシス、共生関係に入ります。これはですね、もうそのテクノロジーが非常に身近で存在が当たり前になり、自分の一部のように感じることで、それなしではどうやって生活するのかがわからなくなるレベルのことを指します。And here are two prior core studies related to the
technology and technology adoption. And the first one is saying that the technology adoption is not static or not linear, but it's a use of temporal changing phenomenon, and they have these iterative loops of interest. そして、先行研究について、そのテクノロジーの、の適用についてのですね、先行研究ですけど、まずテクノロジーの、採用は静的に起こる、静的でも直線的でもなく、時間とともに、連続的、反復的なプロセスとして進行する。And then related to the accessibility of these technologies, so this study is saying that the user expectations are based on the past experience, present and the memories and expectations and so on. そして、その、アクセシビリティにはですね、ユーザーの過去の経験や、先入観、起こされる記憶や、満たされなかった期待、自信の程度が、IT アーティファクトのアクセシビリティを決定するというものです。Then the next about the mental model, how we formalize the mental model as a human user. There are two studies related to these factors that are affecting this formulation of mental model. And the first one is saying that this mental model is formed by three factors. There are this perceived control, acquired information, and the quality of mental model itself. それでは、メンタルモデルの形成についてですけれども、こちらの研究によると、メンタルモデルは3つの要素から成り立ちます。まず、知覚されたコントロール、獲得された情報、そしてメンタルモデルそのものの質。And then the other studies is saying about they have studied these intentions of elderly people, how they use internet, and they identified that these additional beliefs, normative beliefs, control beliefs, and social demographic variables are affecting the use or intention to adopt this technology. そしてですね、もう一つの研究では、まず、態度的な、その、信念や、それから、模範的な信念や、それからコントロールにする信念というものが影響を与えている。They also are saying that seniors or elderly people have different attitudes, beliefs, and intentions comparing to other age groups. Sorry, could you repeat that again? Seniors? Yes, they are also saying that elderly people or seniors have different attitudes and beliefs and intentions related to the technology adoption comparing to other age groups. また、その高齢者は他の年齢グループに、とは異なる、態度や信念や、それから、意図を持ってそのテクノロジーに接するという。This is the process model of this how we create the mental model related to user and artifact interaction. And if we follow this model and see that, okay, there's this interaction determinants and then the interaction itself and then the interaction outcomes. こちらはですね、インターアクションが、ユーザーとその IT アーティファクトのインターアクションの、プロセスモデルになります。で、こちら、まず、インターアクションの決定要素というものがあります。そして、そこから、そのインターアクションが起き、そこから、そのインターアクションのアウトカム、結果というものがもたらされます。If we are saying this for a little bit easily, so then we can
see that, okay, first the user creates the mental image of the artifact, and then the user is interacting with the artifact, and then to see what is happening with the artifact and make some judgments how they feel and how they perceive what kind of artifact it is. まず、ユーザーが、アーティファクトを利用する決定を行うと、ユーザーがアーティファクトの心的イメージを形成し、そしてその心的イメージや自身の好みに基づいてどのように利用するかを決定します。And taking this process model into our theory in the study, we were focusing on how user forms mental image of the artifact. So this is the one area that we are focusing on this in this study. そして、私たちの研究ではですね、ユーザーがどのようにそのアーティファクトのメンタルイメージを形成するかというところにですね、焦点を当てています。We had one group discussion in the Kamakura Living Lab this year, September, and we had in-depth discussion with 3 participants who were 96 and 95 and 75 years old. で、こちらは、グループディスカッションを今年の秋に、9月に、鎌倉リビングラブで行ったのですけれども、3人の高齢者を対象に、インタビューを行いました。96歳と、95歳と75歳の高齢者。sorry, 86, 85, not 96. Sorry. 86歳と85歳と75歳です。And we were asking about how they form the mental, or we were curious about how they form the mental image of cyberspace and how they actually perceive what cyberspace is, and how they also we are aiming to identify their beliefs of the outcomes when they are using these digital service or one digital service. So what are their beliefs and also their beliefs against these digital services, how they are capable of using those ones. まず、彼らがですね、サイバースペースを何と認識しているか、そして、そのどのような、イメージをサイバースペースについて抱いているか、そしてその結果をですね、どうやって、定義づけしているか、そしてそのデジタル、サービスについて、どのような、信念を持っているか、そして、その結果、デジタルサービスを使ってみてどう思ったかということなどについて、調査しました。We were discussing about like food services. I mean these local supermarkets that are providing these digital services. Those were the one that we were discussing, and also about how ordering taxi by using application. And those were the context that we were discussing about. で、そのどんなデジタルサービスを、について、議論したかというと、例えばその、スーパーの、食料品を頼むようなデジタルサービスや、それからタクシーを呼ぶようなデジタルサービスですね。And then we had a lot of interesting findings, and I tried to put them in the one understandable context in this presentation, and what was the main or key message from these participants. そしてですね、そこからは非常に、示唆に富んだ、回答を得られたわけですけれども、特に、その鍵を握るメッセージについてご紹介したいと思います。So the first one, key message for the developers, which was quite interesting for me.
this 86 years old male participant was saying that he is hoping like services or technology that is acting like a human. まず、設計者、開発者へのメッセージとして86歳の男性が言ったことはですね、非常に面白かったです。つまり、よりもっと人間らしく。And for me, I could consider it like using AI, and basically it means that we should provide like a general AI and for these digital services. つまり、その彼が求めているのはより AI に近いような、より一般的な AI に近いような、に感じられるようなもので、こうしたサービスを提供してほしいと願っているようでした。Then another interesting point was, or interesting finding was, this 85 years old lady who were very eager to use technology by herself, and she was a little bit disappointed when she was discussing this technology with with her friends, and they were not interesting at all. And she has been trying to almost educate her friends to use these digital services related to supermarket, but no one is interesting, and she has given up already. そしてですね、もう一つ、興味深かったのは85歳の女性です。彼女は非常に積極的に、テクノロジー、を利用し、デジタルサービスを、採用しています。ただ、その友人に、勧めようとしても友人が乗り気ではないということに、非常に落胆していました。つまり、そのスーパーの、デジタルサービスを教えてあげると言っても、興味を持ってもらえない。And of course there were these matters related to the security, and the attitude was in a way that if there is a new service that they are not familiar, so they don't like to touch it because they fear that they do something wrong. で、その、不安の要因っていうのは、セキュリティへの懸念。自分がよく知っているサービス以外は、やっぱり、怖いし、トラブルを招きたくないので、使いたくない。And if we are drawing some implication for the design or for designers, so we can realize that, okay, human-centered design is still the major thing that we should focus in the design phases, and also provide these social support, so in a way that these users can educate or train the other users or help the other users, and then create this social aspect and gaining the use in that way as well. これらから得られた示唆は、まず、設計においてですね、ヒューマンセットリック、人間中心な設計というものが、最優先、課題であるということ。そしてですね、またユーザーが、他のユーザーに、教えてあげたりできるような、ソーシャルなサポートが必要なこと。And then in the next phase of my study, I would like to go in a Finnish site and make the similar workshop with Finnish elderly people. And unfortunately, I don't have that yet in this presentation, but I would need to say that many of these are already founded from the previous studies. So in the Finnish side, I have one good references who are reflecting these 75 years old and above Finnish users and their perspectives related to the IT and these digital services.
そして、フィンランドの方でもですね、インタビューを行ったんですけれども、まだ、そちらはプレゼンには、できていないんですけれども、その中で、その75歳の、ユーザーの、方からもたらされた示唆です。But I would like to draw some conclusions and some points for the future work. So basically, I have 6 conclusions from these 2 studies, which 3 of them are concerning this human-computer interaction and this accessibility, and we understand that this is not just interaction between human and technology. I mean, the self-service technology. There is also personal devices like these mobile phones integrated in this interaction. So it's not a dialic interaction, it's a trialic interaction between these 3 parties. そしてですね、これらの、調査からの結果で、私の、現時点での結論なんですけれども、例えばその、デジタルサービスの場合にはですね、人間と PC との間の、インタアクションだけではなく、そのパーソナルな、利用者自身のですね、スマートフォンとのインタラクションなど、三者構成の、関係というものが、多くなっている。So when this image here is describing the interaction, so then also these users or human attention are stepping from one device to another device. So that's also the one factor that we need to understand in the design process, how to design these technologies that are helping these users to focus on certain task, even it's related to their own personal device or the self-service technology by itself. そしてですね、例えばそのセルフサービステクノロジー一例にとっても、その端末、とセルフサービステクノロジーをもたらす端末と、それからそのパーソナルなスマホとの2社にですね、注意力が、分散してしまう場合、どちらに、注力を注ぐのがいいのか。Then these another conclusions. So about the design of these technologies, so I am interesting, and future work should also be focusing on this gap between governmental strategies for the community level and the community level for the individual level. So I found the gap between the community level and the governmental level. そして、また、政府の、政策が国家レベルの政策と、それからコミュニティレベルの政策との間にギャップが、存在しているという問題。And then I would like to just shortly show the references that I have used in this presentation. And then I would like to thank you very much for your attention and participation for this lecture. And I would need to give the special thanks all for my collaborating research in the Musashino University and Institute of Science Tokyo. There are Professor Kiyoki and Associate Professors Hayashi and Uraki, who are collaborating with this research, and then Associate Professor Nakatani from the Institute of Science Tokyo. And I was conducting this data collection during the summer, and it was funded by this Research Abroad Tutkijat Maailmalle program from Finland. So I would like to thank them as well. But thank you そ very し much. て、そしてですね、武蔵野大学で研究に協力してくださった先生方と、そして東京科学大学の先生方の名前をこちらに明記させていただきました。
And if you have any questions related to this topic of the day, so I would gladly to answer those ones. もし、今日のプレゼンでご質問がある方はですね、喜んでお答えしたいと思います。Thank you so much, Juho-Pekka Mäkipää, for this very interesting talk and your research on the very important topic. So now if the audience has questions, you can write them in the chat. ヨーペッカさん、非常に興味深い研究についての内容を共有してくださりありがとうございました。ご質問がある方はですね、チャットの方に書き込んでいただけますでしょうか。Meanwhile, we are waiting for the audience questions. I was wondering, since in the future, old people, maybe in 10 or 15 years, are the ones who already fluently have used technology in their work and part of their social life. Do you think that the challenges or attitudes or mental images might be different? 私の質問はですね、15年後ぐらいには、もうすでにテクノロジーに慣れ親しんだ人たちが高齢者になるわけですけれども、そうするとメンタルイメージというものは変化しますでしょうか。Yes, that is a very nice and important question. And of course, it's about the future, so we are not sure about anything. But I assume a little bit because this age group has already from the childhood they have used technology and they have played video games and get used to this new technology which is coming almost every year. So I a little bit assume that we don't have in that dramatical issues related to the use of new technology in the future as well. ありがとうございます。とても大事な質問だと思います。もちろん未来のことですので、わからないことは多いですけれども、ただ、このあたりが変わってくるだろうなと思うところはですね、その年代の人というのはですね、子供の頃からテクノロジーに慣れ親んだきた、つまりビデオゲームなどで遊んできた人たちです。つまり新しいテクノロジーがどんどん紹介され、それを採用することに慣れ親んできた人たちなので、現在のように劇的な反応というのはなくなるのではないかなと思います。And I would also like to add that, of course, when we discuss about the accessibility of these digital services, so that's another matter. So we always need to. It's not dependent on the future or anything, but we always need to consider human factors that and the human abilities and create these services that are even the design is itself in a way that it doesn't matter what kind of ability levels do you have, or the system will adopt itself by these user preferences or human preferences and abilities. そしてですね、ただ、そのアクセシビリティという問題では、人間のアビリティに関わらず、つまり人間側の能力に関わらずですね、システムが、どんな人にも対応できるようにしていくことがアクセシビリティという面では必要だと思います。Thank you very much for your answers. We don't have yet new questions, but we still have a few minutes. There's one question. Oh. It was very important lecture. What kind of physical AI and robots will be available to help elderly people in 10 years? 質問はですね、どのような AI やロボットが10年後、高齢者を手助けしていることになると思いますかという質問です。
Yes, thank you very much for your question. And unfortunately, I'm not in the field of robotics, and I cannot say like a precise answer. But my own opinion is that, of course, these robots and techniques are developing all the time. And also I'm interested about how people interact with robots and how they perceive what is a nice robot and what is the good experience related to the behavior of robots. So in that field, I'm expecting and I'm hoping that when whatever the robot is that is helping you to survive in your daily life, so the experience of use that robot or interact with that robot should be developed and enhanced all the time. ですね、残念ながらロボティクスは、私の、専門ではないのですけれども、ただそのロボットや AI はどんどん技術開発されていって、そして人間との間で、インタラクションが起こります。で、その時にですね、人間が、そのロボットとのそのインタラクションで、得られるものというのが、その日々、その自分たちが生き延びていく上で、それを手助けしてくれるような経験であることを願っていますし、そのインタアクションがいい経験になるように設計されるべきだと思います。Yes, I'm saying that there should be, after 10 years, there should be a nice and friendly robots with us. つまり、10年後にはきっと非常にナイス感じがよくフレンドリーなロボットが存在すると思います。Another question is that with the development of generative AI, is it easier for seniors, like elderly people, to gain IT literacy, or is it going to be more difficult? Actually, I didn't mention in my presentation, but during that interview in the Kamakura Living Lab, right after my interview, we had this small literary training related to the AI and use of generative AI, and many of those participants was seeing the ChatGPT the first time. And they were perceiving it like in any other technology, they were using Google queries previously, but now they are making these queries for the ChatGPT and getting answers, and there was nothing odd in that interaction. ですね、AI について、今回、プレゼンには入れてなかったんですけど、先ほどの高齢者グループの人のインタビューの後にですね、初めて、ジェネレーティブ AI を体験してみるという、そういうワークショップみたいなのがあったんですけれども、彼らは、これまで、例えば Google 検索を使うようにですね、チャット GPT について、何か質問をそこに入れたりしていたので、全くそこに対してですね、何かその違和感とかは覚えていなそうでした。And there is still one question, and we have time to take that one. So, and that will be the last one. Thank you. Yes. It's, Just a second, I need to read it. can you read it? It's perfectly natural. Yes, I see the chat. Just a second. Okay, thank you very much for your question. It's a very important point as well, and this is if I understood it correctly, so it's about the risks and how people are perceiving the risks of the use of some technology, and also how they are understanding the risks before the use. So it's very critical and sensitive point when you are using these digital services, like just buying something from the internet. So
So, and providing your information. And also in this workshop or this interview session, there were lots of discussion about emails, and these participants were receiving these spam emails quite a lot, and they were quite like their attitude for the emails were worsening because of the spam, and they are quite skeptical for any kind of email that they are receiving. So that was one factor that also affecting their perceived of risks. And then another one was this unfamiliar brand. So if there is a new brand that they don't know yet, so that they face skepticism, and they also might have this perception of risks when they see new brands. So in the design phase, or in the designing of new technology or new digital services, we should also, I think that we should use these non-digital channels to gain the reputation of the brand before we can think that the people are, or elderly people are starting to use digital service of them. ありがとうございます。いただいた質問はですね、テクノロジーを、利用することについてのリスク、そしてそのリスクをどう理解するかということに関連するものだったと思います。で、この問題はですね、非常に、注意深い、批判的思考とですね、それから、その非常に繊細な、取り扱いが必要とされる問題だと思います。で、例えばその、3人のインタビューを行っていたときにですね、彼らはそれぞれ非常にその情報について、そのインターネットを通じて、自分たちのその情報を提供することについてですね、非常にその懐疑的に、防衛的になっていました。例えばその彼らは、電子メールにたくさんのですね、スパムメール、迷惑メールや詐欺メールを受け取っていて、電子メールそのものに対してですね、警戒心が強まっていました。で、またですね、インターネット上で買い物をするにしても、その全く知らないブランド名のものとかにはですね、非常に警戒心が強く懐疑心を持ってしまうという話がありましたので、例えば新しいデジタルサービスを導入するときには、そのデジタルサービスのブランドをですね、非デジタルなチャンネルでその高齢者に知らしめていく、情報を共有していく必要があると思います。Thank you very much for your excellent presentations, Juho-Pekka Mäkipää. Juho-Pekka Mäkipääさん、どうもありがとうございました。Thank you very much. Thank you very Thank you, much. Sayaka Iwai, for excellent interpretation again. And thank you also for the audience for your attention and questions. そして、今日いらしてくださった皆様、お聞きくださり、そしてご質問をお寄せくださり、どうもありがとうございました。